Burung flamingo dikenal karena warna tubuhnya yang mencolok, yaitu merah muda hingga oranye. Warna unik ini berasal dari makanan mereka, seperti udang dan ganggang yang kaya beta-karoten. Flamingo juga punya cara berdiri yang unik. Sering terlihat hanya menggunakan satu kaki. Hal ini dipercaya membantu mereka mengatur suhu tubuh dan menghemat energi. Selain itu, flamingo hidup dalam kelompok besar yang bisa mencapai ribuan ekor. Paruh mereka berbentuk khusus untuk menyaring makanan dari air, menjadikannya ahli dalam mencari makan di habitat berair. Flamingo bukan hanya cantik tapi juga cerdas dan unik. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk info menarik lainnya tentang dunia hewan.